Saluton al ĉiuj, jen Ivudie vie Dio, kaj hodiaŭ mi iras al YouTube kunveno ĉe Sun Studios. Ĉu vi memoras tiun lokon? Mi fakte vizitis ĝin antaŭ kelkaj monatoj kaj mi ludis en la, mi supozas, la teatro kaj tio plu. Kaj ĝi estas bona tago, do hodiaŭ mi denove iras tien. Espereble estos multe pli da jutubistoj tie, kaj ankaŭ pro tio ke mi ĵus lanĉis anglan kanalon, eble mi povas prepari kelkajn kunlaborojn kun la aliaj jutubistoj. Mi ne scias, sed ni nun iras. Unu momenton, mia kato manĝas, mi volas perturbi lin. Venu kato, venu. Do mi ĵus alvenis ĉe Green Square, la plej proksima stacidomo al mia celloko, kaj nun mi devas promeni 20 minutojn entute por atingi la studion. Fek, kiel estas tiel varme ĉi tie en Sidnejo? Ĉiam estas ege varme. Ĉiutage mi ŝvitas. Ne dependas de sezono, mi simple ŝvitas. Se vi ne kredas je tutmonda varmiĝo, simple translokiĝu al Sidnejo kaj vi tuj kredos ĝin. Do mi plejparte estas malinteligentulo, tamen mi havas unu tre bonan aspekton. Kaj tio estas ke kiam mi iras laŭ certa vojo kaj mi sekvas ĝin, eĉ post 2 aŭ 3 jaroj mi neniam povas forgesi tiun vojon. Do ekzemple, antaŭ 6, eble ne tiom longe, sed antaŭ multe da monatoj, mi sekvis ĉi tiun vojon per mia iPado. Kaj nun mi simple konas la vojon. Mi ne scias kiel. Mi simple povas ĉiam memori vojojn. Ĉu vi povas memori vojojn? Ekzemple, mia edzino, fek, ŝi perdiĝas eĉ kiam ŝi eniras butikon kaj tuj eliras. Estas ege amuze laŭ mi. Oh, fek, kisu lin! Kisu lin, li estas hundo! Li devas manĝi vin, sed kisu lin! Faru amon, ne militon! Do, mi nun estas ĉe Sun Studioj, kaj kiel vi povas vidi, nur estas 2 aliaj homoj ĉi tie. Kiel ĉiam, mi estas fruulo, sed kion mi povas fari? Ŝajnas, ke hodiaŭ ili havas ion en la studion. Kion ili havas? Mi ne scias. Nun ni decidas atendi en la teatro. Kiel vi povas vidi? Nu, fakte vi ne povas vidi. Tie estas la granda ekrano. Kaj ni simple atendas la aliajn ĉi tie. Kaj poste mi ne scias kion ni vere faros, sed mi aŭdas ke ni spektos dokumentfilmon pri la Sidnejo YouTube komunumo. Sed post tio verŝajne ni simple estos stultuloj kaj filmos hazardajn aferojn. Ni vidos, ĉu ne? Do nun ni preparas por spekti la dokumentfilmon, kaj ŝajnas ke ĉiuj nun devas sidiĝi. Ahlen, kif kun ni? Denove. Do, ŝajnas ke la manĝaĵo ĵus alvenis, do ni iras por manĝi nun. Tie estas mia oranĝsuko. Tempo por manĝi. Do, ni ĵus finis spekti ĉiujn filmojn de la diversaj partoprenantoj. Ŝajnas ke la evento nun finiĝas kaj ni ĉiuj nun iras. Mi ne scias ĉu ni iros ien aparten, sed vere ne grava. Se neniu volas fari ion poste, mi simple iros hejmen kaj prilaboros mian anglan kanalon, ĉar mi jam promesis tion, ĉu ne? Do ni ĵus alvenis ĉe la aŭtoparkumejo kaj nun ni iras al la keglo ludejo kaj mi kuras por ke tiu stultulo ne povas sekvi min.
Sed fek, nun vi ne povas vidi min. Ah, jes, bone. Do, ni nun iras al la keglo ludejo. Kompreneble, ni keglo ludos, sed jes, tio estas ĉio. Do, nun ni estas ĉe la keglo ludejo. Buongiorno! Li simple volas diri saluton al vi. Mi supozas ke nun ni simple ludas, mi ne scias ĉu vere mi volas ludi, ĉar mi ne tiom multe ŝatas keglon ludadon. Ah, fekte nove estas. Ah, yes. So, Matthew, sit down with me, my friend. What did you think about our little trolling episode? You guys are assholes. Can you teach me to say that in Esperanto? Okay. Vi ĉiuj. Vi ĉiuj. You're not making me say no, something. No. Vi means you. Ĉiuj means all. Vi ĉiuj. Estas. Fekuloj. Fekuloj. Fekuloj means like shit. It's like that. Vi ĉiuj. Vi ĉiuj. Estas fakulos. Is that what it was? Fekuloj. So yeah, he really enjoyed that. That was really my nice of you guys. My hair is all weird. It's all sweaty. Yeah. Some of you really, really liked my hair, but some of you really hated me. So yeah, unfortunately I didn't get to read any of the comments because I deleted them. He deleted every comment as they came in. I read them though, so I know what you guys said, but I just deleted them. Oh, fuck, regardo me, I know I'm chewing. Ni ĉiuj finiĝas ĉe la keglo ludado kaj nun ni iras hejmen. Nu, almenaŭ mi iras hejmen. Ni ĵus trovis la ĝemelon de Tony. Kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi ĵetos vin de tiu ponto. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.